Aj si mange po ilo te phenav tu kane kadala djesa ke janen ke kadala djesa si kaj phenen le gaje ke arakhadjilo o Kristo, o shav le Devlesko. Exacto, exacto, chi janas ke Bibla chi ramol savo djes, savo datum si, savo shon si. Numa sa varekana arakhadjilo o shav le Devlesko. Aj me kamav te phenav kacha buchi, amenge kako djes si ek djes naisimasko. Numa chaches te phenav tuke chaches, sako djes si yek Krechuno amenge. Phenes mange sar, e? Ke me chi naisiv le Devleske ke tradia peske shaves kado djes, vaj kakala vremi ke phenas. O naisimos amaro, muro aj chiro, janes sar lo? Sako djes. Ame sako djes sar kristianura naisisaras le Devleske, kaj trada o Del peske shaves pe kadia phuv, te skepil ame. Amenge sako djes si Krechuno. Aleluya. A o Del planoisarda sa. Ande peski bari viziona, ande pesko baro plano. Kodo kaj sas leske o maj but po ilo, te skepil la lumia, rasharda sa, kerda sa. Vi rasharda o than kaj trubul te arakhadjol lesko shav o Jesus. Vi rasharda o momento, e vremia, e phuv, o foro, kaj trubul te arakhadjol. A janes kaj arakhadjol amaro Skipitori, phenav tuke kaj. Ande ek foro kaj bushol Betlehem. A o foro Betlehem minil židovisko pe shib o kher le maresko. De tu gindo. Dikh kaj ande lesko plano o Del alosarda te arakhadjol lesko shav. Dikh kaj, ande ek foro kaj bushol o kher le maresko. Janes kaj alosarda o Del te arakhadjol o maro le trajosko? Ande kado foro. Aj kothe si kaj arakhadjilo o maro le trajosko. Kodo maro kaj phenel o Kristo pa peste: me sim o maro le trajosko. Kongodi hala anda mande, shora chi mai avela bokhalo. Aleluya. Alosarda vi o Del katar ek shebari te arakhadjol. Alosarda o Del katar ek terni juvli te arakhadjol o Skipitori. Sa alosarda o Del, sa dikhla o Del, sa planoisarda o Del. Pe kadia phuv sar te arakhadjol o Kristo, kaj te avel o shav le Devlesko. Numa ande pesko rajo, ande peski amperecia, rodel o Del, aj pushel kon akana te jal te skepil la lumia. Kon akana te jal pe kadia phuv, alosarda sa o than, numa mai sar ek pushimos, kon te jal. Dikhla pe le angeluria, aj marka le angeluria si ek mai bari buchi ando rajo, ande perecia le Devleski, kaj luvudin le Devles, kaj bararen le Devles. Chi alosarda o Del te tradel ekhe angelos, kaj si zor, putiar ande leste. Alosarda o Del, ashun so, so si les o mai kuchi. Amen. Alosarda o Del so si les o mai kuchi ande pesko kraishago, ande pesko rajo, ande peski amperecia, te del les tuke aj mange. Alosarda o Del te tradel pesko mai shukar, pesko mai barvalo, pesko mai baro. So sas leske o mai kuchi. Markar sas le angeluria, markar sas le 24 phure, markar sas le milivoja, miliarduria angeluria. Trine phakensa, duje phakensa, shove phakensa, ande sa pengi gloria, chi alosarda o Del kado. Alosarda e phuv, alosarda e juvli katar trubul te arakhadjol, alosarda vi o foro, sa kerda. Numa ando rajo chi alosarda ekhe angelos, alosarda pesko mai kuchi. Alosarda peske shaves le Kristos te del les tuke aj mange, te skepil la lumia. Aj adjes kako kamav te preshiv tuke, te phenav tuke, ande kadala djesa le Krechunoske, yek vorba si ma ando ilo, yek vorba ma rel ande moro ilo. Johannes, Giovanni, John, Jean 3:16. Kadia de but kamlea o Del la lumia, ta tradea peske yekhe shaves te merel, kongodi pachal ande leste, avela les o trajo le trajosa. Eta e bari viziona, eta o baro keshenko, eta e bari podarka, eta o mai baro regalo kaj da o Del. Yek regalo sas, yek podarka sas, yek keshenko, yek kado sas. Pesko shav o Kristo da les tuke anda sa pesko ilo, o mai kuchi, o mai baro, da les tuke aj mange te arakhadžol pe kadia phuv, te skepil amen o Del. Haleluja. Ai phenel o Giovanni, o Jean 36. O Del kadia but kamlea la lumia, ke lesko kamimos da opral. Ke ašun, o Del chi del kamimos, musai te halaras kadia buchi, phrala, pheio. O Del chi del kamimos, phes mange sar? No, o Del si o kamimos. Ai vo kamlea amen, janes so phenel e vorba le Devleski? Janes kana kamla tu o Del? Kana sanas ano mai baro dunjariko. Kana me ai tu samas hasarde. Kana me ai tu traisas te la poronka le bezexeski, te la kadia lumia. Kana nas amenge te yertimis te aresas ano raio. Kana nas amenge slobodo. Kana phandado sas amenge o drom te aresas te dikhas le Devles. O Del ande pesko baro kamimos dikhlea tu tut, cha familia, che narodos, che shaven, cha juvlea, che muršes, che nepotson, man, tut, ai janes so, kamlea amen. Phenes mange sar? Ande pesko baro kamimos chi terjarda les e granica. Ande pesko chachimos o Del sas les e granica, ke svinto si o Del, heilig si o Del, holy si o Del. Nashtisarda te aresel. Numa ande pesko baro kamimos thoda les lesko kamimos te tradel o mai kuchi te del les tuke, peske shaves, le Kristos, te avel pe kadia phuv. Haleluja. Kadia jal o baro kamimos le Devlesko, ai vi adjes tu kai shunes ma, kamav te phenav tuke ke lesko kamimos chi terjilo. O Yesus, o Del kamel tu. E vorta tu, kai nakhel cho kher truno, kai si tuke pharimos, kai chi mai halares kai san, kai daras anda so avela te gara. Kamav te phenav tuke vareso, kai halares tu, tu doshalo, doshali, ano anav le Kristosko, kamav te phenav tuke vareso. O Yesus kamel tu. O Del dikhel tu. O Del kamel te niril tu ande peski bari viziona, ande pesko baro kamimos. O Del dikhel tu, kamel tu. Ai kamel te skepil tu. Haleluja. Ai mothol mai angle. Kadia de but kamlea o Del la lumia, tadia. Dikhes so spidel o kamimos? Lesko baro kamimos, dikh so kerel. Spida le Devles, thoda le Devles te del. Kakala vreme si, vi adjes ai vi arachi sas e vremea kai chinam amare glatenge, kai phirdam, kai gelam, ai chinam amare glatenge, le familienge, podarki te das. Dikhlan kadala djesa semnon vi podarka te des. Te des geschenko, te des regalo che manushen, che dragosten, che shaven, che nepotson, cha familia, che kheres. Sostar gendis tu ke kado djes vi del pe podarki? Phenav tuke sostar. Ke o pervo kadia, janes kon si? O Del, o Dad. Vo da tu o mai baro regalo, vo da tu o mai baro geschenko, e mai bari podarka. Vo dia tu peske shaves. Ai janes so kerda, janes so si e vorba kadia? Ke chi ajukerda khanchi palal. Janes sostar da? Ivia da. Chi da ke me ai tu samas varekon, phrala, pheio. Chi da ke samas godjaver, ertisar ke phenav kadia. Chi da ke ame sam le Rom, chi da ke ame janas sa, chi da pala so sam ame, ke mange ai tuke, Romano 3:23, na slobodo, khanchi phanado sas sa, chi yertimis sas sa, khanchi chi yertimis sas. Numa kotse, ande pesko kamimos, janes so kerda o Del? Dia. Ai o Del dia ande pesko baro kamimos tut ai man o mai baro regalo, o mai baro geschenko, o mai bari podarka, o mai baro kiado ke sai avel, dia ame peske shaves, le Kristos, le Yesusos. Haleluja. Ramol e vorba le Devleski ke o Kristo mothol ka Samaritana ando Yohanes 4 verso 10, mothol kadia: Te janglanas tu e podarka le Devleski. Te janglanas tu so si o regalo le Devlesko. Te janglanas tu, phenel lake. Adjes vi me kamav te phenav tuke. Te janglanas tu kon si o Yesus. Te janglanas tu che bari podarka da ame o Del ande pesko baro kamimos, so tradia amenge, so andia amenge. Ai kamav te phenav tuke so tradia amenge. Pesko uniko shav. Kodo bushol pe peske yekhe shaves. So sas les o mai kuchi, so sas les o mai baro. Ande kodo kaj thoda sa pesko kamimos, kodo phenav tuke so kerel o Jezus. Vo kerel anda rajo rajo te avel. Ke dikh, ankalav le Kristos anda rajo rajo, ma nai. O maj kuchidja tu peske shaves le Kristos, pesko uniko shav, yekhe shaves. Numa shun vi sostar uniko. Phenav tuke sostar, ke khonik nai sar leste. Ke khonik chi arakhesa sar o Jezus, sar o shav le Devlesko, chi pe kadia phuv, hai chi ando rajo, nai khonik, hai chi avela khonik sar o Kristo, o shav le juvinde Devlesko. Khonik nai sar leste. Hai vo janes so kerda o Del, da tu kodo kaj khonik nai sar leste. Kodo kaj khonik nashti kerel so kerel vo. Ke janes so kerda lesko shav o Kristo. Skepisardja tu man ai tut andal vast le dushmanoske, skepisardja tu tut ai man anda amperetsia le tunjarikoski, ai thoda ame ande peski amperetsia le kamimaski, le dragostimaski, phenel e vorba le Devleski. Aleluya! Khonik ai khanchi nai sar o Kristo, ai shoha chi avela, anda kodo lo uniko. Ke so biril te kerel o Kristo, khonik nashti biril. Anda kodo kamav te dav tu sa duma, tu kaj shunes ma ajes, tu kaj sanda, tu kaj sande, che love chi jutisarde tu, chi godji chi jutisarda tu, chi familia chi jutisarda tu, cho haraimos, chi kumpania, chi vitsa, markar la bahtali so intsome, chi jutisarda tu. Ferdi yekh uniko lesko shav sai jutil tu, kaj bushol Jezus, o skepitori la lumiako. Ferdi vo sai jutil tu. Janes sostar sai skepil tut o Del? Phenav tuke so ramol e vorba le Devleski, ando Mateus 1:21 mothol kadia o angelo, ai phenel kadia, ke si te arakhajol tuke yekh shav, ai mothol kadia, ai thosa lesko anav Jezus. Chaches, chaches nai ame tu nachisardam Jezus. Numa lesko chacho anav po judovisko nai versavo anav. Ke ashun mishto, chi thoda anav o Del peske shaveske, sar kaj ame thas amare shavenge anava. Amare shavenge anava si shukar, numa chi minil khanchi lengo anav, chi semnol khanchi lengo anav, chi bidituil khanchi lengo anav, chi tolmachil khanchi lengo anav. O Del thoda peske shaveske yekh anav, Yeshua. Ai vorba Yeshua pe judovisko janes so si? O skepitori. Aleluya. Janes so kerda tuke o Del? O skepitori, o skepimos. Tuke, cha familiake, che khereske, mange, ma kumpaniake, sa la lumiake, o Del kerda so? O skepimos. Thosa lesko anav Jezus, Yeshua, o skepitori. Kadia si kaj maj angle mothol e vorba le Devleski, ke o Kristo, shav le Devlesko, skepisardja ame. Vo si o skepitori. Ashun mishto, nai vo o ajutitori. O ajutitori janes kon si? O Sfinto Duho le Devlesko. Numa janes kon si vo, ai so si lesko anav? Ke lesko anav puril kon si vo, lesko anav puril so kerel vo. Vo si o skepitori. Ai janes so kamel kodo skepitori? Te skepil tut ai chera familia. Tu kaj shunes ame ai chi janes le Kristos. Vai tu kaj janes le Kristos ai san ande problemo, ande bida, ande nasvalimos. O Jezus si o skepitori, o Jezus biril te skepil tu anda tunjariko, anda bezer, anda lanthuria, ai inker maj but anda nasvalimos, anda problemo, anda sua, anda nekazo. Ke vo si o skepitori. Phenel e vorba le Devleski kadia. Sostar gindis tu ke trada o Del skepitori? Pushav tutar. Sostar gindis tu ke musai sas o Del te tradel ai dia ande pesko baro kamimos so? O skepitori, o skepimos. Phenav tuke sostar. Ke le manush si sa hasarde. Ke le manush si sa phangle. Kas jutil o skepitori? Kas jutil o skepimos? Kodaleske kaj si hasardo, kaj si phanglo. Ke nashti las o manush anda peski zor te skepil pe. Nashti las, dikhla o Del. Ai phrala, pheo, kamav te phenav tuke, na holjavo pe mande. Na mar tu anda cheri zor te skepis tu, phenav tuke sostar, vreme hasardi si. Na zumav anda chiri godži, anda chiri zor, anda chiri kapasite te skepis tu, phrala, pheo, phenav tuke sostar, ke o Del dikhla ke o manuš našti skepil pe korkoro pes. Našti žutil korkoro pes. Ai phenav tuke vareso, o manuš našti skepil chi peska familia. Tu gindis ke le lovenca shai skepis le. Tu gindis ke pala materialo shai skepis cha familia, hohaimos si. Vunivar e familia našti žutisarel tu tut, kana reses ande ek limita, ande ek pozisiona, ta chi e familia, chi le love, chi e godži, chi o haraimos kadala lumiako, našti žutisaren tut. Ai dikhla o Del, žanes sostar, ke trubulas la lumia so? Yek skepitori. Sostar? Ke lumia hasardila. Ke lumia phanglila, našti skepil pe korkoro manuš pes. Numa o Del ande pesko baro kamimos. Ke o Del kadia de but kamnea la lumia, ta dia peske yekhe shaves, savo shav, kon? O Yeshua, o skepitori la lumiako, aleluya. Ai kodo Yesus kamel adjes te del ande cho kher. Kamel o Del adjes te avel kodo skepimos adjes ande cho kher. Sar kai mothol ando Izaia 9 verso 5. Kai mothol: Eta si te arakhadjol yek shav. Ai les akharena les. O baro, o lasho manuš, o skepitori la lumiako, o Imanuel, o Del amenca. Aleluya. Nai ek aver anav, mo phral, mo phe, kai shai skepis ame. Phenel vi ando Aktos 4:12. Nai chi yek skepimos, phenel. Nai chi yek anav dino, nai chi yek aver skepimos kai sas dino. Kai nai chi pe phuv, chi ando cheri, sar ferdi o yek anav, savo? O anav kataro Yeshua, o Mesia, o Yesus, o Kristo, o shav o juvindo le Devlesko, katar shai skepil pe o manuš. Ov si o dromo, chachimos ai o traio. Ai kodo regalo, kodia podarka, kodo geshenko, kodo kiado, da les amenge o Del o Raio ampe rato. Kamav mai kacha vorba te phenav tuke, akana žgetosarav. Džanas ke o Betleem si, ebraisko phenem tuke, o kher le maghesko, kotse arakhadjilo o magho le traiosko. Numa mai dikhlem ande buche židovisko, kai nai alam ame ande vorba le Devleski, numa o Betleem si vi kotse, ašun so, dikhes ando Lukas 2, phenel 8. Ke kotse kai arakhadjilo o Kristo, ande kodia štala, maškar le bakrora arakhadjilo. Ai mothon ke butivar avenas le pastuhore te chiden penge bakroran kotse. Džanes so dikhlem, ke o Betleem, ašun so sas. Vi kotse sas, kai žalas o židovo te žal te lel ekha ternia bakrora katar ek pastuho. Te žal te ingerel la ka templo, te sakrifil la le Devleske. Ando Betleem te phenav ke kotse žanas le židovore, ašun so, te žan te len ekha ternia bakrora, te bariaren la ande pengo kher, kadia sar mothol ando Exodus, kai mothol lenge o Del sar te keren. Te bariaren la peste khere, te džinen la sar familia, te džinen la sar peski, te avel les ilo, te avel les, te dukhal les anda kodia bakrori, ai porme te žal te ingerel la ka templo, ai te sakrifil la kotse. Kotse žanas le židovore te len la bakrora, ai kamav te phenav tuke, kotse si kai arakhadjilo o bakroro le Devlesko, sar mothoda o Johannes kai bolelas ando Mateus 3. Eta e bakrori le Devleski, kai lel o bezekh la lumiako. Vi kotse alosarda o Del, ando Betleem, te arakhadjol, ašun so arakhadjilo tuke, o bakroro le Devlesko. Kodo kai lel na yek bezekh, numa sa o bezekh kadala lumiako. Te si ke adjes kames te manges zertimos, džanes kastar shai manges zertimos? Ando anav le Kristosko. Shai manges o rat kodala bakrorako pe tute kai bušol Yesus. Tala ke san phanglo, tala ke kames te skepis tu anda ek buchi kai si ande cho ilo, kai alares ke phanada tuke o cheri, phanada tuke o raio, phanada tuke o rudimos, ma nai tu magho te rudis ande cho kher. Shai tsepis pe kodo anav la bakrorako. E bakrori, ašun, na aver savi. Le Devleski. Kai tradala tuke, kai dala tuke, kai bušol o Yesus, o shav le Devlesko. Pala lesko rat ame sam irtime, ke lesko rat vužarda ame anda sa le bezeha. Avi adžes lesko rat kerel buči. Manglemas tu, phrala, pheo, te kames akana te phenes: Kristo, mangav čo rat pe mro kher, pe mori familia, pe more gladi. Adžes, Devla, preznaim angla tute, mo Rai, mo Del. Aleluia. Ai phenel mai angle, agitol o verseto ando Ioanes 36. Ai kon godi pačal ande leste, te na meren. Numa te avel les o traio le traiosa. Ai kado mangel amendar o Del. Trada o Del o regalo, trada o Del peski podarka, trada le Hristos, numa ašun akana. Kon godi pačal ande leste. Eta e vorba. Trubul te pačas ande leste. Trubul te thos čo pačamos, čo bizimos, ke o Hristos hai vortol čo traio, ai čo kher, ai ča familia. Les trada o Del pe kado special. Vo si kaj sai rašarel čo kher. Vo si kaj sai rašarel či situaciona. Vo si kaj sai vazdel tu. Vo si kaj sai žutil tu. Vo si e soluciona. Kon? O Hristo. Phenav tuke vareso. Žanes so si e čači pača? Arači phenava sar ek angeri ka mo sokro. Žanes so si e čači pača? Phenav tuke so si e pača. Nai čači pača kana ma nai tu problemo. Phenes mange sar, e? Nai čači pača kana ma nai tu problemo, no? Žanes savi si e čači pača? Kana e prezencija le Devleski si tusa. Sostar? Ke vi ande le džesa le laše, ai vi ande le džesa le nasul, o Jezus tusa ai či mekel tu. Kado si e pača. Kana žanes ke vi ando mišto, numa musai mange te phenav. Havel vremi phare, havel tunjariko, havel nasvalimos, trun, asva, nekazo, numa žanes kaste si e čači pača? Kodo kaj žanel ke vi ando truno, o Hristo lo lesa. Aleluia! Kadja si e čači pača, hai o Del tradja kodja pača te aresel tute ane čo kher, tradja peske šaves, le Hristos. Aleluia! Žanes, pe kako kamav te getosarav tusa. Adžes, arači sas kaj andem tumare nepotonge, more šavenge, penge podarki. Ai dilele kana dikhle, ke but dželi čhindam lenge, but dželi andam lenge. Ai či žanenas kaj te dikhen. Ai čhinem lenge sa po duj ek fialo. Ke tertin tane bahtale trin šave si ma, ek 12-engo, Ezaia, o Rafael 7 beršengo, a majcino o Jeremia. Ai o Jeremia, o Rafael, kaj si paš tane ek fialo berš, musai ek fialo te čhinav lenge. No so kerdem, čhindem lenge sa po duj. Ai kana aresle te putren le gešenkuria, le podarki, le regaluria kaj lem lenge, puterde, ai mismo buči lem lenge, mismo juego, mismo jeu sas le, mismo podarka. Ai jekh khelda pe lesa, vi le duj khelde penge lesa, vi lenge, vi drago sas lenge vi le duj, numa pala ek vremia, jekh anda le duj mekla o regalo, mekla e podarka. Ai gelo ane kaverik. Numa jekh anda lende mai khelda peske, mai khelda peske, ai sa kadales ašilo. Mangav te phenav tuke vareso. Ai da mansa duma o Del kotse. Ai žanes so phenav mange? Kadja si lolia but kristianoria. Kadja si but manuš. Phenav sar, Devla? O Del tradja pesko mai baro gešenko, peski mai bari podarka, pesko mai baro regalo, da les amenge, le Hristos. Numa žanes so keras butivar? Kodja podarka kaj da ame o Del ane amaro kher, ane amari familia. Ke lesa ma či phenav tuke ka kangri. Ane čo kher dav tusa duma. Žanes so keras? Mekas les irgati. Mišto ke žanas ke si Jezus. Mišto ke žanas ke žas ka kangria. Mišto ke vazdas le vast. Mišto ke rudžis ame kana e kana. Ai mekas le Hristos rigate. Mekas kodja bari podarka le Devleski. So sas o mai kuči. So si o mai važno. So si o mai opre le Devleske. So si o mai importanto le Devleske. Pesko šav o Hristo, žanes butivar so aresen le manuš te keren? Te meken les rigate. Hai te vazdin kaver buča ane pengo kher. Mai baro lov. Mai baro materialo. Mai bare le buča, le barimata. Mai bare kadala dželi. Ai meklam le Hristos ano kolco. Mišto ke ferdi kotse lo, ke žanas ke kotse lo. Phenel e vorba le Devleski ando Mateo 2:11, ke avile le trin amperaci, kaj dikhle čel raj, seres tu pa lende, kaj avile te dikhen kaj o amperato. Kana dine andori Jeruzalem, dikhle kodia chelrai kai ashunde de anda Orient avile, te dikhen, ai te luvudin, ai te adorin koda le imperatos. Janes kai gele, kai ginis tuke semnosarda e chelrai? Janes kai gele von o pero? Ka vudar le imperatosko, ka imperato gele. Sostar? Ke o imperato trubul te arakhajol kai? Ande kher imperatisko. Numa gele kotse ka Herod, ai nas kotse. Gindi naske kotse. Numa ashun, e chelrai, janes kai semnosarda? Pe shtalutsa. Mashkar bakrora. Kotse sas. Ai ashun so phenel e vorba Devleski. Ke kana dikhle le Hristos, ashun, glata sas bebeto, vorta so arakhajilo, te irtin andel pharne vurada les leski deuri, ai thuda les kotse, ai phenel e vorba Devleski mai angle, ando Mateos 2, mothol kadia, ke avile, ashun, ai dine changa. Ai adorisarde, luvudisarde, dine luvudimos, adoración anbetum. Ai phenel ke porme vi von dine geshenkurea. Vi von andine vareso godi. Andine parfumurea. Andine vuloia le mai shukar. Andine barvalimos sunakai. Andine so godi o mai lasho. Ai dine, numa ashun so kerde mai anglal. Dine changa, ai adorisarde, ai porme vi von dine vareso godi. Kamav te phenav tuke vareso. Pushan tu tu so saides tu le Devles, so saides tu le Hristos? Te si ke o Del o Dad da ame pesko mai kuchi, pesko mai baro, peske khe shaves le Hristos tuke ai mange. Kamav te pushav tutar. So gindis tu ke saides le Devles? Vai phenav kadia, so gindis tu ke plachal le Devles? So gindis tu ke plachal le Devles? Phenav tuke vareso. So pervo kerde kadala imperatsi kai avile ande shtala, dine changa, ai janes so phenel vorba Devleski djinesa, adorisarde. Aleluya. O pervo semno, kana dikhle le Hristos, janes so kerde? Adorisarde, dine changa, adorisarde. Janes so kamel o Del, so plachal les? Janes so sai avel o mai shukar regalo, o mai bari podarka, o mai baro geshenko le Devleske? Phenav tuke so. Te preznais leske shaves le Hristos, kon godi pachal ande leste. Chi avela hasardo, numa avela leso traio le traiosa. Kon godi pachal ande leste, kon godi preznail leske shaves le Hristos, kon godi primil les. Ai ashun akana katse avel, ai kon godi avel te adoril les. Kodo plachal le Devles. O Ebrea, mothol e vorba Devleski 15, aven das sagda, aven das kana godi, mindik, aven das podarka, aven ofrisaras, phenel, sagda, bi e shaimasko, so? Lamentaciona? Vachimos? Sar te mangas? No! Aven das sagda, luvudimos, adoración amare Devles, de pa amari vush, de anda amaro ilo. Kado kamel o Del regalo, lesko mai baro regalo, janes so si? Kana vazdes le Hristos ane cho kher. Aleluya. Kana preznais le Hristos ane cho kher. Kana vazdes le Hristos ane cho kher. Kana des les o pervo than. Aleluya. Sar kerda kodia phe, e Sunamita, kai si ano 2 Imperatos 4:8, kai da o pervo than ka Del. Kai da o pervo than ka profeto. Kai vazda le Devles, kadia kamel o Del tu te des o pervo than ane cho kher, kas? Le Hristos. Kodo regalo, kodia podarka, kodo shinaimos so da tu o Del, te vazdes les ane cho kher, pe kodo trada les o Del. Te avel vazdino Hristo ane cho kher, te avel vazdino Hristo ane chi familia, e kamav te phenav tuke kadia vorba, ano Psalmo 68 mothol kadia, kana o Del si preznaime, kana o Del vushchel, leske dushmaia nashen e rispin pe. Kado alosarda o Del tuke ai mange. Ashun so, te na vazdas ame ame. Te na rodas ame te avas e bari buchi, no, numa ame te vazdas ame, ashun kai, ande lesko shavo Yesus. Ai lesko shavo Yesus te avel vazdino. Ai lesko shavo Yesus te avel o baro. Ai lesko shavo Yesus te avel o birevo. Ai adjes rudji ma ano anav le Hristosko, pe cho kher, pe chi familia, pe antrego cho nipo, cho chalado, ano anav le Hristosko. Te avel vazdino o Yesus ande cho kher, ande kado bersh, te avel vazdino Hristo, sar imperato, sar rai, sar skepitori, o plano le Devlesko, e viziona le Devleski, te avel o shinaimos le Devlesko, so Del planoisarda ande cho kher, te dichol ano anav le Hristosko. Kana? Kana vazdes o anav le Devlesko. Kana vazdes lesko gešenko, so da tu o Del, leski podarka, lesko regalo, kana lese preznais, Devla, nais tuke. Aleluya, ia bagarase, riadagarase. Kana phenes Devla, nais tuke. Anda podarka kai dan ma nais tuke, anda cho šavo Yesus. Luvudime te avel cho anav Kristo, baro te avel cho anav Yesus, ke tu geljan po trušul, tu muljan amenge, tu skepisardan ame, hai andan amenge o traio le traiosa, tu san kai phavljan e holi le dadeski. Hai andan ame ane imperacia le imperatoski. Nais tuke, muro Del, kado mangel o Del, te avel vazdino Kristo ane cho kher. Nais tuke, Devla, anda muri familia. Nais tuke, Devla, anda mure šave. Nais tuke, Devla, muro Del, anda mure neamure. Nais tuke, Kristo, anda muro kher. Ke me muro kher servisaras tut, tut o imperato, tu kai skepisardan ame, ke o Kristo tradia peske šave sar skepitori, numa šun, trubul te primis le Kristo sar cho skepitori, e sar cho rai, cho imperato. Aleluya! Hai ages kai o skepitori avilo te ankalavel ame, ages žanes so ašel ame te keras, te naisisaras leske. Hai na ferdi ek džes kado le Krečunosko. Sar kai phenem keda anagor, amaro Krečuno si sako džes, ke amaro naisimos le Devleske si sako džes, ke phenas nais tuke, ke tradjan mange le Kristos, nais tuke, ke tradjan mange o skepimos, o skepitori. Muro rai, muro imperato, muro Kristo, kai kamav te lav ma pala leste, ai te kerav so godi phenel mange. Aleluya. Te vazdes o regalo, te vazdes e podarka so da tu o Del. Kadia de but kamlja o Del la lumia. Kadia de zor kamlja o Del la lumia. Te tradia peske yekhe šaves. Kai dia ame peske yekhe šaves. Kon godi pačal ande leste, či dikhela o marimos. Numa avela les o traio le traiosa. Muro phral, muri phei. Pačas ke vi tu saides vareso ka Del? Phenav tuke so saides le Devles. Chi adoracion, cho luvudimos sako džes, cho nais. Te avel vazdino o Kristo, kodo si o mai bari podarka le Devleske, le Dadeske, kana dikhel so, ke lesko šav so vo tradia, so vo dia tu, preznaimelo. Ia baba base. Preznaimelo andel khera, preznaimelo andel familii. Žanes kana, vi kana si sa mišto, e vi kana si truno. Ke pušav tutar vareso, kana tu gindis ke mai kuči cho luvudimos? Kana si sa mišto, aleluya. Amen, amen. Ai te rudži ma ando anav le Kristosko, sa džesa laše te dikhas ando anav le Kristosko, ma musai mange te phenav, aven vi džesa phare, truno. Ma žanes kana si mai kuči cho luvudimos? Kana aven le phare džesa. Kaske si poilo te rudžil, te luvudil le Devles, kana dikhel špita. Kaske si poilo te rudžil, te naisil le Devles, kana si nasvalimos. Kon kamel te rudžil ai te luvudil le Devles, kon phenel nais tuke, Devla? Kana dikhel čingar, holi, asua, nekazo, konik. Numa me žanav phralen, phean, ke kadia vazden kodia podarka, kadia vazden kodo gešenko, kadia vazden le Kristos ane pengo traio, kai vi andel džesa le phare phenen Devla, luvudime te avel cho anav. Aleluya. Kana dikhen nasvalimos, kana phendea lenge o doktore divano nasul, kana šunde viesti čore, kana si holi, čingar, kana si vareso godi, kai avilo ane lengo kher phenen Devla, baro ai luvudime te avel cho anav, Devla, te luvav angla tute, Devla, vazdav tut opre, Devla, tu san o Del la pačako, ai žanav ke tu anes e pača ane muro kher. Tu san muro skepimos, ai žanav ke anesa o skepimos ane muro kher. Ankalavesa ma avri anda sako fialo, baio. O Proverbo 45 motol kadia: andel džesa katar e détresse, e distress, e not, cipisa pe mande, me ašunava tu, skepiva tu, ai tu luvudisa ma. Aleluya. Naisisarav le Devleske. Ai kado mangel o Del, te preznais kodia podarka, kodo šunaimos kai dia amen o Del peske šaves le Kristos. Kamav te getosarav pe kača vorba, mothol e vorba le Devleski ano Mateo 27:35, ašun mišto, kana o Kristos sas po trušul, šorđola leko rat, ai pherđolas, pherelas e buči so mangla lestar o Del, e voia le Devleski te skepil pe le manuš, kana šorđolas lesko rat, kana jertilas le manušen, kana las sa pe peste, sa o bezeh la lumiako, mothol e vorba le Devleski ke avile le ketani leste. Ašun mišto. A žanes so kerde? Line le calia, le gada le Kristoske, leske praštia, so godi sas les, a žanes so, hanas pe anda lende, kon te lel le. Butivar ašunem servitoria, pastoria kai mothon mange, o Kristo na simple sas, čačes ando ilo. Nas les vo bare vuraimata, ašun. Le Romandure hanas pe anda leske gada. Kamav te phenav tuke ke sogodi phiravelas o Kristo ko chi sas. Am otsol ke khelenas pe. Ai chi kamenas te shinen leski rocha, kai sas ane kotor kerdi ke ko chi sas. Kodola ke tani jane so kerde, line le gada le Kristoske, line so sas po Kristo. Numa shun, chi line les. Ashunes, line le gada le Kristoske, line le bucha so sas ka Kristo. Vi hanas pe ande lende, vi rodenas kon te lel le, kon te phiravel le, numa chi line les le Kristos, kai sas po trushul, kai shordelas lesko rat, kai skepilas le manushen ane kodo momento. Sa kadia si but manush. Drago amenge te las sa so si katar o Kristo. Drago amenge te las o sastimos. Drago amenge te las te dikhas kak miraklo. Drago amenge te dikhas ana kalava me ana baio, ana ak beda, numa shun, chi vazdas les. Mai sigur rodas le vast le Devleske sar o Kristo mismo. Mai sigur rodas so da ame o Del, ai sa kai avav tuke, ka mure dui shavore kai ek khelda peske, ai mekla kotse po dar ko regalo, ai ek khelda peske, ai khelda peske soro djes ai soro riat. Drago sas leske kado. Na avas kadia, kai ferdi las katar o Kristo, ferdi sastiarda ame, jutisarda ame, ai betegarin bisterdam. Betegarin muklam sa. Jane so line le ke tani, le tsalia le Kristoske, kamav te phenav tuke vareso. But manush line ferdi le tsalia le Kristoske, numa chi line le Kristos ande pengo ilo. Ferdi le tsalia, ek forma, kristianure sam. Ka khangeri phiras, ka khangeri jas. Le tsalia line, numa chi line le Kristos mismo. Chi dichol ande lengo traio ke vazdinol o Kristo raio ampe rato ande lenge khera, ande lenge famili. Sar sa phenav kadia ke dikhes le kana si problemo. Dikhes le kana si chingar, dikhes le kana si holi. Ando anav le Kristosko kamav te phenav tuke. Na mai ferdi les o Del o Kristo, ai te del o Del, o Del kamel te sfintsol tu, o Del kamel te jutil tu. Ashun, musai mange te phenav. Chi ta dia pervo o Del o Dat, chi dia tu le Kristos ferdi te aves benime, sfintsome, vai te sastios. Nas o plano le Devlesko kodo. Ke o Kristo sastiarda mai anglal sar te jal po trushul. O Kristo sfintsosarda mai anglal sar te jal po trushul. O Kristo multiplikisarda mai anglal sar te jal po trushul. Apo sostar ta dia o Del le Kristos, te skepil tu, te iertil tu, ai te avel vazdino ane cho traio. Sar rai ai ampe rato. Ashunes? Adjes, na mai ferdi rodas so del ame o Del. Aven rodas les, les. Aleluia. Sodi manush aven te len katar o Kristo. Sodi manush aven ferdi te len katar o Del. Numa sodi manush aven te den. Sodi manush aven naisimasa. Sodi manush aven adoraciona te den. Sodi manush aven te den rudimos, luvudimos. Nai but. Ai kado si o mai baro regalo, o mai bari podarka, o mai baro geshenko, o mai baro kiado so sai plachal le Devles, janes so? Kana ek familia avel te luvudil le Devles, ia bagarase, ia garase. Kana ek familia avel te rudil, te adoril le Kristos. Kana ek familia del changa ai phenel: Kristo, tu san ampe rato, markar amburim traina bok, trush, markar chi avela mishto, markar tampeta avri, markar barval, e familia kai plachal le Devles, kai raduil o ilo le Devlesko, janes savi si? Kai preznail o regalo, e geshenko, e podarka le kai trada o Del peske shaves, ai phenen: Kristo, te aves baro ai luvudime, kana adorin le Devles, ai phenen: Devla, tu san sa, baro ai luvudime te avel cho anav, Devla. Eta so plachal le Devles. Eta so kamel o Del. O Del tradia amenge peski mai bari podarka, le Kristos. Iohannes 3:16. Kadia de but kamlia o Del la lumia, ta tradia peske yekhe shaves. Kon godi pachal ande leste, chi merela, numa avela les o traio le traiosa. O Del te sfintsol tume, o Del te ajutil tume, ando anav le Kristosko. Mangav te naisisarav ek data mai but sa amare phralen kai dikhen ame. Ai mangav tusa te rudji ma te phenav kadia, te kames phanav che yakha, ke akana pai kurko, pa dui si te ashkrel ame o bersh nevo, ai me kamav te rudji ma tusa. Amaro Del, amaro Rai, avas angla tute. Ai mangas, Devla, te preznais ke tu tradean amenge cho mai kuchi. Tu tradean amenge le Kristos. O Yeshua, o skepitori la lumiako. Devla, naisesaras tuke, Devla, ke kana inkersamas tunjariko, phenel chi vorba. Kana inkersamas ando tunjariko, na peretsia le tunjarikoski, tu kamljan ame, tu rodjan ame, ai tu arakljan ame. E vorba chiri mothol ando Lukas 19:10, mothol kadja, ke o shav le Devlesko avilo te skepil, te rodel ai te skepil so sas xasardo. Devla, naisesarav tuke, Devla. Phen kadja, nais tuke ke skepisardjan ame, nais tuke Kristo. Nais tuke, Devla, ke arakhadžilo o Imanuel, arakhadžilo o Ješua, arakhadžilo o Jezus mange ai mure khereske. Devla, mangav te preznaiv che shaves le Kristos, mangav te vazdav les ane muro kher, phen kadja, ane muri familia, vazdav tu Jezus, te aves vazdino, te aves tu o birevo, mekav tute o than, te ljuvav me ai muri familia angla tute, rodas tu tut, rodas chi fatsa, rodas cho divano mangas ane kado berš. So godi chi kerdam mišto, Devla. Te mangas irtimos, Devla, te boldas ame adžes pe kado nevo berš. Ai kamav te phenav tuke mai kacha vorba. Ži pongodi dikhesa palpale, šoha našti dikhesa angle. Te kamesa te les o nevo, musai te mekes o purano. Ano anav le Kristosko. Adžes mek sa so sas. Bister le xolja, bister le dukha, bister kon godi dukhada tu, kon godi phenav tuke vorba kak nasul, so godi sas, so godi sas kerdo, ando anav le Kristosko. Bister. Kaštar te dikhes po nevo, o Del kamel te vazdel cho kher. Kado berš rudžima, o Del kamel te vazdel cho kher. O Del kamel te avel vazdino lesko šavo Jezus ane cho kher. Au nom puissant de Jésus. Rudžima akana, tu kaj rudžis tu manca, ferdi resevisar ai phen: E Devla, kamav te bistav so godi sas. Kamav te mekav sa so sas palpale, ai te dikhav pe tute angle. Kamav, Devla, te aves vazdino ane mro kher. Mangav, Kristo, te aves vazdino ane mro kher. Nais tuke, Devla, na po darka kaj dan ma le Kristos che shaves. Ai avav te adoriv, avav te luvudiv, avav te anav nais, avav te serviv. Žanes sar sai servis le Devles? Tu kaj šunes ma. Phenav tuke sar. Sai servis le Devles kadja. Kana rudžis ana che dušmaja. Kana rudžis ana cho kher. Kana rudžis ana cho phral. Phenav tuke sostar. Ke te si ke tu rudžis ana che phral, te si ke tu rudžis ana che dušmaja, atunči žanes so, mažos pe amperetsia le Devleski. Servis ane kodja amperetsia. Ando anav le Kristosko. Cho kher ane kado berš te servil le Devles. Cho kher te servil le Devles. Te avel o svintsomos, e benedikciona, e pača, o raduimos, o svintsomos. Ai žanes so, si ame o ažutitori. O ažutitori, žanes kon si? O Svinto Duho le Devlesko. O Jezus si o skepitori, o Svinto Duho si o ažutitori. Ai kodo ažutitori mangel akana te žutil ka cho kher, tu kaj šunes ma akana. Žal taro pharimos, žal taro nekazo, žal tari bida ano anav le Kristosko. Ai rudžima pe kon godi nakhlo špita, kon godi nakhlo vremi dukhake, kon godi nakhlo vremi nasul ano anav le Kristosko. Te boldel pe kado berš ande jekh berš svintsome, raduimasko, benime ano anav le Kristosko. E pača le Devleski te avel pe tumende, mure phral. Ai vi tu kaj šunes ma adžes, te si ke inke či primisardan le Kristos ane cho trajo, akharav tu, mro phral. Te primis so da o Del, o mai kuči. Phes mange sodi trubul te dav, khanči. Ferdi primisar, ferdi le, ke o Del dia. Žanes so sai keres, sai des le saria cho ilo. Adžes mangav te rudži ma, tu kaj kamburin pervo data šunes pa Jezus, pa kodo skepitori, kamel tut o Del. Vaj pačasa, vaj niči. Vaj kamesa, vaj niči. Moro Del kamel tu. Kadja de but kamel tu, tardja tuke pesko best, pesko mai lašo, pesko mai kuči so sas les, peske šaves, sostar, te primis les, te skepil tu, ai te anel tu opre paša peste, ke kodo sas e mai bari plano le Devlesko, tu te aves paša leste. Ai kon si ando Del, kon si ando Kristo, kon si ando Jezus, či mai dikhela džesa phare. Bešela sagde ando raduimos, svintsome, benime. Ai adžes kamav te rudživ tuke. Ai te kames sai rudžis manca kado rudžimos. Kristo, arjata šunem pa tute. Ašunem ke tu san o skepitori, čiro anav si. Ai me pačav ke cho dad trada tu anda čeri amenge. Me pačav ke trada tu o Del, o Dad, o Amperato, pe kadja phuv, te jertis amare doša. Adžes preznaim ma bezexalo, adžes preznaim ma došalo, adžes preznaim ma ke bi tuko traiv. Numa adžes mangav tu, cepi pe tute, rodav tu. Ajedis ke pisardo. Mangav iertimos, mangav jutimos, mangav, Kristo, te ankalaves ma kotar kai sim, mangav te rodav chi amperetsia, mangav te rodav chi fatsa. Kristo, ashunden pa tute, ke tu san o drom, o chachimos ai o traio, ai adjes kamav te phirav pe kodo drom. Adjes akseptiv, primiv, akseptuiv, lav so del ma o Del o Dad. Akseptiv, Devla, chire shaves le Kristosa ane muro traio. Sar muro skepitori, muro Rai, muro amperato. Pachav ke o Kristo avilo pe kadia phuv. Pachav ke mulo pala mande. Pachav ke la sa o bezekh muro pe peste. Pachav ke groposarde les ai o trito djes vushchilo. Ai adjes primiv kodale Raes, primiv kodale Kristos. Aidi, Yesus. Aidi traisar ane muro ilo. Aidi ane muro kher. Aidi paru ma, aidi sastiar ma. Aidi paru muro traio, aidi paru muro karaktero. Adjes primiv tu sar muro Rai, muro skepitori. Ano anav chiro, ano anav le Devlesko, ano anav le Shavesko, le Sfintone Duhosko. Pachav ke ek amperato si mange tradino, ek skepitori sas mange tradino. Amen, amen, amen. Te si ke kerdan kado rudjimos, mo phral, shai phenav tuke ke o Del komansil akana o Sfinto Duho te kerel peski buchi, ai me pachav ke ka del si baro plano tuke, tuke ai cha familiake. O Del te sfintsol tumen, mure phral, mure phea, e pacha le Devleski te avel pe tumende ane kado djes. Kav but bar zor sastimos, sar ke phenem, sa amare phralenge, sa amare misionake, sa amare phralenge, vi kongodi nai ane amari misiona, kongodi servin le Devles, kai godi avena, kongodi avela rom, kai lubudil ai bararel ai servin le Devles, te sfintsol tumen o Del, ai rudji ma pe kado bersh. Cho kher te avel ek kher servimasko. O Yesus ka muro kher. Nai mai baro sfintsomos sar te avel o Yesus ane cho kher. E pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen.